Вось такія утульныя гандлёвыя домікі з'явіліся ў Брэсце некалькі гадоў таму. Спачатку іх выкарыстоўвалі падчас пераднавагодніх святаў, а зараз яны заўсёднікі брэсцкіх кірмашоў. Наталля Лушчыц 2 гады таму была ў авангардзе тых, хто вырашыў змяніць знешні выгляд сваёй гандлёвай кропкі на утульны будыначак. І не пралічылася. Я лично очень благодарна торговому сервису, что они нам помогли в организации строительства этих новых домиков. Конечно, это, во-первых, эстетично в первую очередь, это очень красиво. Во-вторых, это намного безопаснее, чем мы работали когда-то в палатках. Это и красивая выкладка товара, это и даже покупателю приятно подойти к такому домику. Такіх домікаў у Брэсце 120. Новыя формы, дызайн, гандаль вобласці актыўна змяняецца разам з ходам часу. Вучацца працаваць і ў новых эпідэміялагічных умовах. Обрабатывали поверхности, как этого требовало санитарными нормами, проводили вируцидный режим по обработке оборудования, маски, перчатки, антисептики для рук, для покупателей, для работников. Буйныя гандлёвыя сеткі, якіх у вобласці 15, магазіны крокавай даступнасці, інтэрнэт-пляцоўкі, кірмашы. Галіна змяняецца, каб адпавядаць часу і патрабаванням. Торговля не стоит на месте. Сейчас, если вы сами можете наблюдать, активно начинает развиваться интернет, торговля в онлайн-режиме. Да и форматы самих магазинов тоже меняются. Меняется дизайн магазинов, меняется форма представления продукции. Уже никого не удивляет возможность прийти в магазин и уже купить готовую продукцию, тот же хлеб, который пекут непосредственно в магазине. Усё, каб кожны пакупнік быў задаволены і якасцю тавараў, і абслугоўваннем. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».